Jón Kalman Stefánsson er hingað kominn. Þú ert búin að senda frá þér nýja bók sem heitir Himnaríki og helvíti. Þetta er dramatísk saga, gerist fyrir 100 árum vestur á fjörðum. Við óblíðar aðstæður. Hver er þetta að segja frá í bókinni? Ég segi frá, það eru tveir drengir hérna, þeir ungir menn sem að, eru á sexæringi og ég er að segja frá þessari veröld sem þá var, sem er í senn sko furðulega langt frá okkur, en um leið svo skammt frá í tíma, þegar hérna menn voru að róa á litlum bátum sko, á stærði líkistu liggur við, ef maður situr í samhengi við hafið. Og þeir höfðu ekki nema sko aflið í handleggjunum og trúna á Guð eða svona örvæntingafulla trú á Guð og síðan náttúrulega þá færni sem að reynslan gaf þeim. Og það var eitthvað svo heillandi við við hennan heim sko, við hennan tíma, því hann er sumpart svo ólíkur okkar tíma, það sem að sko tæknin og gæðin hafa fjarlægt okkur sko sumpart frá náttúrunni. Sjórinn orðin fjarlæg, við sjáum bara út um stofugluggan eða út um hérna bílgluggan, og þegar er vont veður þá fyrir við inn og draugum fyrir. Þarna sko var þetta bara, var hafið og blóðið, það var eitt og þau sama. Já. Þannig að mér langaði einhvern veginn að lýsa þessari fortíð. Það er mikla hrakfarir í þessari bók, það er þetta deyr. Svo persónan síðan þarf önnur persónan að þvælast þarna yfir hérna óblítt landslag að færa fréttirnar. Hvernig vannstu þessar lýsingar? Ég meina, fórstu sjálfur í, þú voru ekki sjálfur róið á sexáringi. Nei, og ég hef ekki dáið heldur sko, það get ekki lýst í sko, en ég meina, maður er náttúrulega les bækur fyrir eitthvað 10 árum eða svo, þá lá ég í sjálfsævisögum Hagalins, hann lýsir þessari veröld vísu aðeins seinna, en það stóð sami heimur, og svo voru einhverjar bækur, heimildabækur sem að fóra í, en svo fór maður vestur og horfði á hafið og hérna andaði fjöllunum að sér og reynda bara að taka þetta inn. Já. En hérna, þetta er allt bara spurningum að ná þessu inn í blóðið og inn í draumana og koma þessu síðan út í orðin. Og þetta er Ósvör í Bólungarvík, ef maður er komið á þann stað, þá stendur maður og horfir eiginlega, sko, ef maður fyrir norður þaðan, þá er það náttúrulega bara heimskautið og hinum einu Grænland og ólgandi hafið, þetta er hrikalega kuldalegur staður. Já, sko, hann getur verið það, sko, um leið getur hann verið alveg ólýsanlega fallegur í dramatíksinni. En sko, þó að þetta sé sviði, þá sem sagt leifið mér aðeins að breyta til og svo framvegis. En það er þetta sem er svo heillandi, sko, það er bara handa við sjóndeildarhringin, það er bara endar veröldin, sko, það er bara hinn eilífi kuldi. Já. Það er eitthvað fallegt við þetta. Sko, mér finnst, sko, bækur þínar og þessi bók er alveg, þetta er sérstaklega vel stílað, þetta er mjög flottur prósi. Mér finnst eins og þú leggir meira upp úr stíl en margur annar höfundur að skrifa, já, það sem ég myndi segja bara frábæran stíl. Já, ég hérna reyni að vanda mig, og ég hef alltaf hreyfist af hérna stílustum, eins og Hamsun sem ég þýtti nú, og Saramago, og þegar maður lesa þessa höfunda, þá sér maður að þeir geta ekki sagt allt, sko, með fáum orðum, með réttri aðferð, og hérna ljóðskáldi, Hannes Pétursson eða Þorsteinn frá Hamri, þeir einhvern veginn ná að fanga heiminn bara í einni línu. Já. Og ég reyna að ná þessu. Já. Ég veit ekki hvort ég geta, en ég reyni það. En það er svona, það er dálítið lýrik í þessu hjá þér líka. Þetta er nokkuð ljóðrænt oft hjá þér. Já, ég meina, ljóðið er það besta sem maðurinn er fundið upp á fyrir utan tónlist, þannig að ég reyna að ná því, sko. Ég reyna að ná því. Já. Þetta er fín bók hjá þér, Jón. Þakka þér kærlega fyrir komuna í þáttinn. Jón Kalman, við ætlum að tala um Himnaríkir helvíti eftir Jón Kalman, bók sem hefur fengið feikilega góða dóma. Er það verðskuldað? Já, þú skrifaði nú reyndar annan einn af dómanum sjálfur, Páll. Hann gaf hann fimm stjörnur. Það er rosalega. Leiftu Kolbrúna, hún hefur kannski eitthvað með það segja. Við Páll erum nú ósammála margt. Já. En ef ég ætti að gefa þessari bók stjörnur, þá myndi ég eftir nokkra umhugsun gefa henni fimm stjörnur. Úf. Þetta er glæsilega skáldsaga.
það sem að truflaði manns í byrjun og kannski örlítið svona eftir miðbygg var að mér fannst persónu vera í kannski aðeins of mikilli fjarlægð. En svo kemur þessi nánd og einstaka sinnum tapar maður að persónum. En það sem er... Hvað meinar þú tapar að persónum? Það sem að ég á við er að skáldskapur á að snerta mann á þann hátt að maður kynnist persónum og mann er ekki vænt um þær. Mér fannst stundum að það er margar persónur hérna í semilutunum. Næði ekki alveg sambandi við þær allar. Það er það sem ég á við, Pál. En það sem er... Það er þetta dauða fólk sem er að þvælega það er alls konar fólk. En það sem er sko best gert í þessari bók er svo flott og er svo gott að hérna... Maður svona leggur frá sér bókina og hugsar, vá, mikið óskaplega er þetta góður skáldskapur. En þú hefur ekkit verið sérstaklega hrifin á Jón Inga til, veit ég. Nei, sko, ég var alveg geta virt að hann vinnur vel og alltaf, en bækur hans hafa ekki hrifið mig fram að þessu. En þessi bók gerir það. Þetta er betra en það sem hann fekk bókadölun fyrir. Já, það finnst, mér finnst, sko, ég sé bara stimpilum verðlauna bókina. Það er miklu meiri metnaður í þessu verki. Þannig þess að hann náttúrulega fara á sögusvið sem er svona fjarlægt og er svona erfitt að taka stáfið, að skrifa helmingina bókinni í kringum einn róður og það sem gerist þar, það er náttúrulega sko verulegt afrek. Finnst mér. Og mann er beinlega kalt þegar mann lest á kafla. Já, þetta er fínt stöf. Þetta er fínt stöf, já. Hingað er kominn rithöfundurinn Jón Kalman Stefánsson með nýja bók sem að heitir Harmur englanna og er, beint framhald af bókinni eftir að sem kom út fyrir tveimur árum, Himnaríki og Helvíti. Ég ætla nú bara að fá að sýna þér fyrst smá brot sem er úr þætti sem ég gerði fyrir þetta í 20 árum og þannig er Halldór Laxness að lesa um landpósta og þetta tengist nú aðeins efninu og sko bara hlusta á þetta. Já, ég hef verið að blaða í söguþáttum landpóstana. Það er fallega sann íslenskt að skrifa ekki aðeins ævir sýslumanna og presta heldur einnig allra manna sem einhvern tíma hafa farið með bréf í tösku. Þó hitt sé ekki endilega nauðsynlegt fyrir því að lýsa mönnunum eins og nokkurs konar þjóðhetjustétt. En bókin er líka merkileg fyrir annað. Hún er eitt óslitið lýsingarvætti þess, hvernig ekki á að ferðast í veðra sömu fjallandi. Lífshættur, svaðilfarir og slys eru uppistaða bókarinnar. Maður skildi halda að það hafi verið jafn erfitt að fara með sendibréf á Íslandi eins og sigra á Austurvíkstöðunum eða eitthvað því umlíkt. Mönnum var ekki nóg að liggja úti í fönn, hlífðalausir og matalausir, langar skammdegisnætur á heiðum. Heldur lékuð þeir það að standa úti á berangri 15 klukkutími senn í frosti og aftakaveðri. Hreysti þessara karla var pælinn í því að þeir fóru yfir fjallvegi að vetrarlagi álíka skynsamlega búnir og Reykjavíkur stúlkur nútímans ganga hér göturnar í aftökunum. Ég minnist þess aldrei að ég segi hann í yfirhöfn er sagt einn af þeim hröstustu. Þeir hröpuðu giljum, kútu veltust í ám, gengu fyrir björg. Það tók þá snjóflóð. Þeir mistu hestana. Þeir týndu póstinum. Samferða fólk þeirra varð úti. Þeir eruðu úti sjálfur. Allt varð úti. Eða bjargaðist með kraftaverki fyrir náð Guðs. Ég dró þetta upp bara að ganni mínu úr gömnum þætti sem ég gerði eins og Halldór las þetta fyrir mig. Þetta eru ritgerð eftir hann. Ég nefni þetta nú bara af því að bókin þín, hún fjallar meðal annars Harmur englanna um landpóst og landpósta. Já. Segðu mig frá, þetta er beint framhald af síðustu bók. Já, beint eða eins beint og getur orðið. Og hérna, já, þetta er sko, þetta átti náttúrulega uppálega bara að vera ein bók, þar að segja Himnur ekki helviti. Já. En hérna, en verð það ekki, greinilega, og svo verður líklega
eini viðbútt. Já. Þannig þetta er þríleikur. Og ja, það er reyndar eins og með flesta bækur sem ég skrifa, sko, það er áttu ekki að vera til. En urðu það óvart. Já. Og hérna... Og þessi sko sena með landpóstinn sem er hérna í seinni hlutunum og stráknum að sumpart sko kemur út af, sprettur af sko lestri mitt á þessum bókum sem að Halldór talar þetta eru þrjú bindi, sögu þættir. Landpóstana. Landpóstana, alveg stórkostleg lesning. Já. Og ég heillaðist svo sem ég heillaðist af hérna þessum lýsingum og þessum veruleika sem að þeir lifðu við og ekki bara þeir heldur fólkið og okkar forfeður sko. Og hérna og það sem maður heillast af að maður vill gjarnan lýsa því. Það er svolítið eins og í þessum bókum þínum að maður tengist kannski örlögum þjóðarinnar þessari glíma við náttúruöflin. Já, ég meina við erum bara þessi glíma sko. Við erum saga nútíma Íslands er svo stutt og hérna við erum alltaf að myndast við að skapa einhver borg sko, þetta Reykjavík sem er svona samblanda af þorpi og heimsborg og stundum bara einhver svona ófreskja sko, því við vitum ekki hvernig á að byggja borg en sko fyrst og fremst bara erum við bara undir hæl náttúrunnar sko. Já. Fyrst og fremst og það hefur mótað okkur og er ennþá að móta okkur sko. Ég finnst sko stórkostlega hvernig þú nærð að miðla tilfinningunni fyrir bæði sjó, sko snjór er eiginlega aðal atriði í þessari bók, einn aðal persónan og hafi, snjór og hafi. Já, sko, í heimnum er ekki helviti að var kannski að sjór aðal, eða sérst var svona eitt megin stefið og þannig ég bætti bara einu staf við enn snjór. Já, hvernig hefur einhvern veginn lagst í rannsóknir á snjó í tengslum við þetta? Nei, nema bara, veist, getur snjó sem að krekki, sko, en það var mikið meira, ég veit að maður náttúrulega þekkir snjó og hérna eins og allflestir. Það rannsóknar sem ég lagðist í, það var bara lestur á bókum og hitti bara, hérna, eitthvað sem maður ímynda sér og upplifir, sko, maður getur upplifa snjó í Sahara, sko, ef maður hefur einhvern tímann séðan, sko. Já. En þarna er náttúrulega ákveðin svona fasti fyrir að þú ert með plássið áfram. Já. Og maður veit að þetta er fyrir vestan, þetta eru vestfirðir og þú ert mér segja, þannig að sko byrtist til dæmis Skúli Thoroddsen í bókinni eða eitthvað skona sem er einu eins og Skúli Thoroddsen. Já, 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 ég meina, maður notar þetta, það er persónum sem eru hérna og eru heppilegar, alveg hiklaust, sko, en breytið þeim. En ég með þetta, sko, þá nefni ég fjöll og annað eins sko öðrum nöfnum sko. Já. til þess að öðlast frelsi sko. Vetraströndin. Já. Það er mjög skáldlegt. Já, það er bara beinþýðing af hérna Snæfjallaströndinni sem er ennþá skáldlegra sko. En segðu mér, sko, þú skrifar mjög, já, hvað maður segja, vandaðan, þaulhugsaðan stíl. Hvernig er einhvern veginn? Já, ég hérna, mér finnst ég nú aldrei hugsa neitt sko. Nei, en hvernig nálgastu stílinn? Ég nálgast hann ekki sko, ég bara skrifa hann, þetta er sko bara minn háttur á að skrifa, ég kann ekki að skrifa öðruvísi. En hérna bara smá saman hefur þessi stíl, hef ég þróa hennan stíl. Já. Meðvitað og ómeðvitað og ég meina ég er að reyna að segja, maður er að reyna að segja sko mikla sögu eða skilja manneskjuna og skilja heiminn og gagnrýna manneskinu og gagnrýna heiminn með þessum stíl. Já. Þannig að ég er að reyna að segja sögu og leið. Þessi það er að segja sagan sjálf sko er bara yfirborði sko. Já. Ekki bara yfirborði það, ég meina það er talsvert sko náttúrulega. En ég er líka reyna að ná ýmsu öðru og nota stílinn til þess. Er einhverjir sem að þú getur nefnt mér sem áhrifavalda hjá þér? Þú þýtir Hamsun fyrir þremur árum. Já, ég meina, Hamsun vera að banka á þarna hjá þér? Já, ég meina, Hamsun hefur sko hérna bankað á svo marga íslenska höfunda að verið með stóra kúlu eftir hann sko. Já. Allir. Já. Og hann, ég meina, hann alltaf hefur haft áhrif á svo marga höfund í heiminum sko, Hemingway og miklu fleiri sko.
Þannig að áhrif eru svo hérna varasamt hugtak sko, ég meina, en maður getur alveg nefnt sko höfundið svo eins og Saramago líka, og portugalska og svo bara, og svo ljóðin sko. Og svo ljóðin. Segðu mér, ég ætla nú nefna hittu lokin að það er, þú hefur verið í það er ekki að þetta kallað ritileg vegna þess að hann svaraði, Jón Hallur svaraði þér, þú flutti fyrirlestur og Jón Hallur svaraði um hérna og þar eru þið að fjalla um reyfaraformið og þú gagnrýnir í fyrirlestri sem þú hélst daður skáldsagnahöfunda við reyfaraformið þess að og ofur áherslu á söguþráðin. Já, sko ég fyrst alveg þá var ég ekki að tala um íslenskan skáldskap. Nei. Það sem Jón Hallur miskilur held ég. Ég var bara að tala um skáldskap sko í hérna Evrópu, getum við sagt. Og það er já, þessi fyrirlistu minn sko, hann var náttúrulega annars vegar bara svona stefnuskrá mín, svona fagurfræðileg stefnuskrá. Og svo andóð mitt gegn því sem hefur kallað hérna ritskoðun tískunar, sem er sko gríðarlega sterkt í bókmöndunum í dag sko. Og miklu fleiri en ég sem hafa talað um þetta, að hérna núna til dæmis bara þessum tölum orðum er bókamessan í Frankfurt í hérna á fullu. Langflestir útgefendur sko og agentar sko 90-95% af þeim að þeir fara þangað til að finna glæpasögu og metsölubók. Já. Sem er fínt. Ég meina ég hef ekkert á móti þessu. Þú veist þó maður gagnrýni eitthvað þá er maður ekki á móti því. En það eru sára fáir sem fara til Frankfurt og spyrjum ljóðabók, sko. Já. Þeim eru bara fleikt út, sko. Eða einhverjum, eða smásarnasafni, eða einhverja jaðar skáldsögur. Og þetta er náttúrulega varasamt, sko, og við eigum alltaf að andæfa tískunni. Já. Við getum tekið þátt í tískunni, en við erum alltaf að efast um hana. Og ég var að því. Ég meina, það er sem sagt að, og maður hefur séð sko bækur sem að eru með þessar metsölubækur, ekki endilega krimmar heldur, svona, já, marga metsölubækur, að þær eru sem sagt hérna, þær hafa farið of langt í þessa átt að taka söguþráðurinn. Já, taka söguþráðurinn sko, og hérna sleppa of miklu sem að skáldsagan hefur, þessi allir þessu undir texti. Og textin einhvern veginn, bara einhvern veginn sko, raun og veru. Já. En þú ert einhvern veginn í þínu, þegar þín fagufræði byggir held ég fríðins mér dálítið mikið, þið mynd á textanum á svona einhvern veginn innra lífi textans. Já, ég meni, ég var náttúrulega bara að hrifst af þannig að þeim höfundum sko, sem að bjóð upp á hérna, marga möguleika, sko, upp á mikið dýpi. Sko. Það er skemmtilega að synda í þúsund metra dýpi heldur en að sulla í hérna polli. Sko. Þetta er glæsilegt verkjaður og svo býðum við bara til þriðju bókinni, það tekur sér svo nokkuð tíma að skrifa hana. Þakka þér fyrir að koma í þáttinn. Já, takk sem þess. Kolbrún Bergþórsdóttir, þér, þú færð það hlutskipti að tala um Harm Englana eftir Jón Kalman Stefánsson. Já, ég veit eiginlega varla hvar ég á að byrja af því að ég er svo stór hrifin af þessar bók. En þetta er sem sagt framhald af Himnaríki og helvíti og verður að taka það fram að það þýðir ekkert að hoppa inn í þessa nýju bók Harm Englana eins og ekkert séð. Maður verður að vera búin að lesa hérna fyrstu bókina. Og þar verða þrjár vegna að þessari bók líkur þannig að maður hreinlega æpir á þriðju bókina. Þarna er alveg eins og í fyrstu bókinni þá var það ferðalag, þá fer út á sjó, nú er það snjórinn og ferðalag í snjó. Og þarna fer drengurinn með pósti og þetta er, mér finnst þetta snildarverk, ég ætla bara að segja eins og er sko. Já. Og það góða við að vera þætt eins og þessum er þegar maður fær svona bækur þar sem maður gjörsamlega heillast. Þetta er svo mikill, þetta er svo flottur skáldskapur. Hann er að segja sögu fólks sem maður finnur til með þessu fólki, maður kynnist þessu fólki og þetta fólk snertir mann. Hann segir þetta í frábærum stíl, það er dýft í þessari bók, allskyns hugleiðingar og Ég tók oft andköf af hrifningu. Mér finnst þetta alveg ofboðslega flott skáldsaga. Já. Og sko vel unnin og bara, mér finnst ekki það henni. Nei. Þá höfum við það. Já. Já. Ég hef ekki bara standi upp og setja hann og fara. Jú, ég finnst mér alveg gera. Ertu jafnlífið með Páll?
Þetta er mjög, mjög fallega unni verk, en bókin, það hefði átt að editerana aðeins betur og styttana um svona 100 síður. Bölvu vitlega, þetta er bara ekki rétt. Kolla, þetta er bara alls ekki rétt. Kolla, þú ert búin. Þér finnst 100 síðum og löng. Já, mér finnst ekki of löng. Mér finnst hún löng. Og hvernig, og kemur þetta niður, á? Mér finnst vera endurtekningar í henni í hérna, það hefði mótt þjappa miklu betur saman öllu ferðalagi drengsins og póstsins og snerpa á þeim átökum sem að eru svona hægt og rólega verða þeirra í millum. Mér finnst báðar reyndar þessar þrjár heimsóknir þeirra á bæi allar vera svona í það lengsta. Mér finnst hugleðingarnar sem hann byggir stílinn talsvert mikið á verða full endurtekningasamar. Og ég hef það trú að bókin hefði orðið miklu, miklu betri heldur en hún er og nálægt því að vera það sem að Kolbrún segir, meistaraverk, ef að hún hefði verið, henni hefði verið þjappað meira saman. Ég algjörlega ósammála þessu. Já, við vitum það. Já, það er nefnilega mjög gott flæði í þessari bók. Þetta flæðir alltaf áfram. Og maður les og maður vill ekki að hætta. Ég held að þetta sé bara, þannig bara smekk, þetta er svo vel gert, það er ekki hann hætta. Hann er rosalega stílisti, ég spurði hann hérna, í viðtælum daginn hvort hann hefði gert einhverja svona sérstakar observasjónir og snjó og þá var náttúrulega liggur beinast við að spyrja að ég grófa sig í skafl eða eitthvað svoleiðis, hann hefði ekki að geta það, það er alveg makalaust hvernig hann getur líst sko, á náttúrunni, þessari óblíðu íslensku náttúru að maður skynjar voða djúpt svona einhvern veginn hlutskipti fólksins í landinu í þessi öll þessi ár þetta árþúsund eða hvað það er í þessari bók maður bara finnur kuldan, maður verður heila bara kalt stundum ég meina það náttúrulega það er ekkit neinu blöðum en það er fletta að hann er glimrandi skáld og það kemur meðal hann þessi ljós í veðurlýsingunum og öllu því en þess að ekki svo ég veit ekki til þess að Jón Kalman sé í flugbjörgunarsveitinni þannig að en ég meina það er það sem að skilur milli feiks og ófeiks og ég meina það er engum blöðum það að fletta að hann er af einn af okkar bestu höfundum en það breytir engum það að það má finna það verkum hans, ég meina hann er ekki heilu kú í Mosfellssveit Nei það ég bara sé ekki neitt að þessu þetta er skáldskapur í hæsta gæðaflokki og hvað vill fólk meira? Erum að byggjum eitthvað meira það? Nei, ekki, ég byggjum meira það Þetta er allt þarna Hér er Jón Kalman Stefánsson einn af okkur helstu rithöfundum mikið þýttur í útlöndum núna og nýtur þar mikillar virðingar með lokabókina sína í þríleiknum mikla sem hófst með bókinni Himnaríki og Helvíti þetta er þykkasta bókin, stærsta bókin langfælsta persónur í þessari bók og hún þetta svona hún er pínlítið öðruvísi en hinna bækurnar en samt hangir þetta allt saman hjá Jóni Kolbrún Já, maður svona hefur beðið eftir þessar bók, nokkru eftirvæntingu, hvernig hann myndi ljúka þessu. Og ég vil bara að segja, svo er að þetta er stór glæsilegu skáldskapur. Það er mjög mikið af persónum þarna, jú, og stundum á maður í erfileikum með að muna nákvæmlega hverju komið fyrir í fyrri bókum. Þetta verður hins vegar ekkit vandamál sko, til lengri tíma, þá sko les maður þetta í samhengi. Já. Og það er eiginlega það sem að þýðir ekkit bara að lesa þessa bók án sem við lesið hinnar. Nei, þetta hangir saman. Þetta hangir allt saman, en já. Þannig er hann reyndar að gefa mjög stóra mynd af samfélagi, sko. Já. Ég finnst þetta svolítið eins og symfóní, eða svona hljómkvið, þetta byrjar í svona, með svona mjög þungum, dramatískum kabla já. Og svo kemur annar kabli sem er svona millikabli með svona þrástefjum og svo kemur ofbúslega sko, stór lokakabli sem þetta er svona eins og risastór hljómkviða. En sko, allt tengist þetta, mér sýnist þetta hafa verið mjög vandlega hugsað frá byrjun vegna þess að endirinn hann svona, það eru svona ýmsar tengingar þar því miður ekki hægt að fara út í það, Nei. En ég er ennþá hugsa um þennan endi. Sko, það sem hann er að lýsa er sko lífsbarátta, þar sem að sko náttúruöflin, þau eru svo sterk og hættuleg og lífsbaráttan er svo erfið að sá sem heldur ekki vöku sinni, sá sem lætur sig dreyma og sá sem að fer burt að því hann vill eitthvað betra. Já. Hann hlýtur það, það er næstu í óhjákvæmilegt að hann farist. Já. Og það er svo skrítið með Jón Kalmana því að öðrum þræði er hann algjör romantíkar. Já. Svo kemur þessi kaldu nöturlegu lýsingar á mönnum í íslenskri náttúru eða út á sjó. Já. Mér finnst hann, sko, og svo finnst mér þetta bara frábærlega skrifað. Já. Og mér finnst í alvöru talað, ég held að sko, þegar tíma muni líða, þá verði þessi þrílíkur
Sko, það er eitt af því besta sem eru gert hér síðustu árin. Ég held að menn hljóti bara viðurkenna það. Þetta er náttúrulega að ganga, eins og kemur reynda fram síðar í þettinum, ganga rosalega vel erlendis þessar bækur. Það er hitt einhver tón sem að er, þó að það er fjallið Ísland á einhverjum sérstökum tíma, þá hitta þær einhver tón sem er sko sammannlegur. Já, það er ofsalega flott að fylgjast með hans velgengni. Það sagði mér bókmenntapáfi að engin íslenskur höfundur væri að fá jafn góða dóma fyrir bækur sínar og hann. Páll. Já, þetta er náttúrulega mjög merkilegt verk. Í fyrsta lagi þá er það mjög merkilegt að maður skuli leggja sig í þetta þrekvirki að skrifa svona stóra skáldsögu að vísu bindaskipta en samt sem áður í miklu samhengi. Hann setur söguna niður á alveg klárum sögulegum tíma upphafi af miklum átökum og breytingum í samfélagsháttum. Við vitum náttúrulega að þorpið er Ísafjörður, hann er að skrifa sem sagt djúpið er að eignast einn höfund til viðbótar. Ég meina á undanunum hafa gengið náttúrulega Guðmundur G. Hagalín og að hluta til Halldór Laxness. Við förum reynda með Jóni í á söguslóðurnar. Já, það verður mjög fróðlegt. Í hérna þarnasta þætti held ég það verði. Já, náttúrulega hann er við upphafið í rauninni á skeiði Skúla Thoroddsen og Ísafirði og hann er að fjalla um Ásgeirsverslun. Þetta er svona kringumstæðurnar sem hann setur þessa sögu í og hann velur þetta og aftur er það að takast á sem þráin eftir skáldskapnum og síðan hinn harði veruleiki stríðsins. Það er erfitt að átta sig í rauninni á því hvernig þó maður hafi aðeins þessa tilhneigingu að fara einmitt í hljómkviðuna og fara að hugsa um hana og skoða þetta sem einhvers konar milliþætti og styttri kafla. En það sem að ég fann mest fyrir þegar ég, og þetta er ekki auðveldur lestur. Þetta er þungur lestur. Það er lesa hægt, maður lesa hægt. Það er á ekkert að skeiði gegnum. Nei, alls ekki. Það er eiginlega algjörlega vonlaust. Þetta er lestur sem að krefst fullrar athygli og mjög nákvæmra eftirtöktar. Og hann leiðist út í mikla ljóðrænu og heldur mjög vel utanum það. Ég finnst hann gera aðeins og mikið að því að vísu. Og rauninni laska svolítið söguþráðinn og persónulýsingar og staðalýsingar með því að hætta sér of mikið út í hana. Ég finnst það að vera endurtekningasamt. Síðan er hann með lífsbyggi, gangandi í gegnum allt verkið, sem að er svona stef og maður sér það að hann beitir því alveg reglulega. Að þá er hann að klifa á ákveðnum hlutum, ákveðnum myndum. Aftur vísa mann yfir í músíkina. En það sem að ég fann mjög brýnt fyrir var að ég vildi komin inn í hálfa bókina, þá vildi ég helst leggja hana frá mér og byrja aftur á byrjuninni. Já. Það á fyrstu bókinu það? Já. Og fara sem en þess að mér fannst mér vanta í rauninni undirstöðu, þó maður hafi lesið þetta fyrir 4 árum. Já, meina það? Að mér fannst mann vanta undirstöðu sérstaklega fyrir ákveðnum persónum. Þér finnst að maður þurfa að lesa þetta bara sem hér, maður verður að lesa þetta sem hér. Þetta er bara 1000 blaðsíðna skáldsaga. Já, ok. En hún er nefnilega ólíka, sko, þessi bók er dálítið ólík hinum bókum að því leita að hún verður svo fjölræta. Akkurat, já, einmitt. Hún verður mjög fjölræta eftir eiginlega fyrsta daginn og allt í uppgötum að það að sko þegar drengurinn er komin í þorpið og er að ranka við sér eftir að hafa lent í þessu miklu hörmungum og hremmingum að þá eru bara 6 dagar. Svo allt í einu lengist tíminn og tímabilið verður miklu, miklu lengra. Þetta sumar sem hann er að lýsa, maður er mjög fallega gert hjá honum. Þetta er mikill skálkapur. Já, það er það. Sæll Jón Kalman. Sæll. Við erum hérna komnir á Ísafjörð. Hákall hérna í skúrnum fyrir aftan okkur. Já, freistandi. Já, en þú ert komin með sko þriðju og held ég síðustu installasjónuna í þessum þríleik þínum sem þú ert að skrifa, verið að skrifa og gerist augljóslega hér fyrir vestan. Já, þetta er búið. Þetta er búið. Já. Þetta er stór mikið bók, þetta er lengsta bókin er ekki. Já, ég held að það. Ég maður rétt, ég er nættar gleymi allum þessum bóka sem skrifa jafn áðum, þannig að minnir hún hafi verið ívið lengri. Já, fyrstu bókinni þá erum við mikið í, þá er þessi mikla lýsing á sjóróðurri, annari bókinni þá er það þessi
dramatíska póstferð sem er svona þunga með bókar en hérna erum við komin eiginlega í þriðju bókinu þá fjallar hún meira lífið í sko, sem var breið lýsing á þorpi. Þessi bók sko hjarta mannsins að einhvern veginn ímyndum er það að hún svona kannski lýsir viðfangsefni bókarinnar sko. Þannig að maður búin á hinum tveimur þá var maður að takast á við og reyna að lýsa sko, þessum höfuðöflum sem hafa mótað okkur sem þjóð já. Og einstaklinga og hafið og veðrið og fjöllin. En færi mig núna sko, inn í hérna, ekki minni höfuðskepnu sko, sem er hjarta mannsins. Já. Sem er hérna, og þar eru margar vistaverur og ekki allar fallegar. En ég get ímyndað mér að það sem ég var að reyna að ná fram í þessari bók, sko, það var að Já, það var að lýsa sem sagt sko hreinlega hjarta mannsins og það er eins og Asmundsström, sænska skáldið sagði sko að hjartað er ekki nútímalegt og það er það sem að minnst heillandi við að skrifa um fólk sko að fólk er alltaf eins þannig að maður má ekki láta það blekkja sig að þó maður sé að skrifa um fólk sem að er búið að vera dáið í 50 ár eða 100 ár að þetta er nákvæmlega sama sömu manneskjur og ég og þú en um leið sko verður þetta freistandi að sko draga upp sviðið sko lýsa þessum heimi sem er horfin því að það er eitt af hlutverkum höfunda sko ef þetta er að tala um hlutverk að það er einmitt að draga það fram sem er horfið sko en þetta er óhemi sko metnaðarfull verk ef við lesum þessi þrjú bindi saman þá er þetta ótrúlega metnaðarfullt af því að þú býr til heilan heim þú býr til heilan sagnaheim með þessum persónum og það væri raunin hægt að ef þú vildir þá getur haldið áfram með þessar persónum bara þangt til þú kjörna það eru gröfina sko því að já. Það efnið er sko, það er búa til heiminn já, það er skelfileg til svona, að fara með þetta gröfina sko þetta er alveg algjörlega frá mínum bæjardyrum sé sko búið sko. Já. Það er engin löngu til að halda áfram. En ætlaðir að fara, þegar þú byrjaðir að skrifa strákinni og róðurinn í einhverju sem að manni finnst það sé kannski Bólungarvík eða eitthvað svo þess, ætlaðir að fara með þetta þangað? Nei, þetta átti að vera ein bók, sko. Já. Og þessi róður átti ekki að vera, sko. Nei. Það átti bara að vera, veist, þrjá fyrir á blessiður, svona, intro. Já. En hérna, svo sko maður búin að vera að lesa, einhver tíma, viða sér heimildum sko að drekka í sig hennan tíma lesa bækur og dagblöð og það var eitthvað svo margt búin að sökkva inn að hérna að þegar maður fór að skrifa þá hérna opnuðu skáttir sko þannig að það er það sem er svo mikilvægt með það sem er svo spennandi við skáldskapi að það kemur svo mikið sem að kemur svo margt sem maður hefði ekki séð fyrir og það er skáldskapurinn er það sem maður sér ekki fyrir þess vegna getur hann verið svo óvæntu þess vegna getur hann hrært í okkur vegna þess að það er svo margt í honum sem við eigum erfitt með að skilja Jón við horfum hérna yfir Skutulsfjörðinn og hérna menn hafa mikið pælt í sögusviði bókana þeirna. Já. Það er partur að Íslendingar taka allt svo bókstaflega. Já, Íslendingar lesa oft bækur sko, með landakortið sem við hlið. Sko. Já. Og þetta er mjög mikilvægt í okkur, eða okkur þykir þetta mjög mikilvægt að geta staðfart og helst nafngreint. Já. Og við lesum Íslendingar sögur þannig og hérna og erum við að gerst svona miður okkur sko að landslagi hefur breyst til dæmis frá hérna sögutíma Íslendingasagna og erum alveg eyðilega því að geta ekki fundið þúirnar sem þarf að vera að lýsa og þetta getur verið frekar erfitt fyrir höfund sko, sem að vill lýsa en nefnir staðinni sem er rétti nafni að þá verður að vera með
hvert stein á réttum stað sko. Því að lesandinn kemur á eftir og hérna innsteini vilja sumir nappa mann sko. En ertu spurðu mikið að þessu? Hvað já, er þetta já, sé? Það er alltaf að spyrja þig. Bæði þessi og eins er að hérna, skrifaði sumarljós. Já. Það voru, fólk var ekkert í róni fyrir að það vildi vita hvað var staðsett. Og það er svo sem sko beðlegt, ég meina, eða þú lest þetta er bara eðli mannsins, þú vilt staðsetja því, sko. Já. En þú ert með, sko, það er náttúrulega augljóst að þessar bækurinn að gerast hérna á Vestfjörðum. Já. Og maður hefur svona eiginlega tilfinninguna að plássið sé Ísafjörður. Verbúðinn í fyrstu bókinni sé í Bólungarvík. Og svo Sletteyri, plássið, það sé Hesteyri. Já. Þetta er svona nokkurn veginn. Jú, þetta er nokkurn veginn, en sko, ég ákvað það strax að hérna, nefni ekki hlutina sínum réttu nöfnum. Því að það gefur manni svo mikið frelsi, sko, ef eitthvað fjalli fyrir manni, þá get ég bara fært að tekið burt, sko. Já. Eða öfugt, ef mér vantar fjall, þá bara, þá hérna, skrifa ég fjall. Já. Og ef maður skrifa fjall, þá kom ég fjall, sko. Það eru bregður fyrir þarna raunverulegum persónum líka í bókunum. Já, það er tekur nú helst eftir Skúla ritstjóra, já, sem er nú auðvitað Skúli Thoroddsen. Já, já. Og svo er til dæmis komin þarna bróður Gests Pálssonar í bókina núna. Jú. Og það eru persónum sem eru sem sagt. Já, svona sko eins og með Skúla, það er sum nöfnum, sko þú bara kennst ekki fram hjá sumum nöfnum. Það einhvern veginn er þannig. Það bara verður að nota þær. En það er kannski gendur að sá Skúli sem að var og var stýrði hér blaði og fleira. Og eins með þennan hérna, með bróður Gests Pálssonar, sko, það var, ég gat bara ekki breytti, sko. Nei. En, sko, nöfnin er ekki allt, sko. Nei. Þannig að þó hann kannski, hann byrði saman nafn og þá var þetta kannski allt önnur persóna. En er mikil, sko, heimildarvinna sem liggur í þessu? Jú, hún er svona einhver og maður hérna áður en að skrifa Himnaríki þá fór alveg eitt ári í að lesa. Já. Og við að sér svona þangað til ég var komin að springa. Mér er skemmtilega að skrifa, heldur hún að lesa. En þetta er einhvern veginn sem maður verður að gera þegar þú ferðin í annan tíma. Að þú verður að, maður verður að, sem sagt, að geta bara andað þeim tíma frá sér á þess að hugsa. Sko. Og fá stemninguna. Og tíminn er svona 1880 eitthvað, 90 eitthvað svona þetta. Já, 1890, þetta er skemmtilegt tímabil í sögu okkar, sko, því að sá búin að vera þessi stöðnun í nánast í 700 ár og allt er að komast á hreyfingu í 1880 í huga fólks. En þetta er mjög gjöfull tími, sko. Komin hérna í þetta frábæra hverfi hérna á Ísafirði, Sissilvurgötuna og Tangagötuna. Þetta er svona ein best varðveita gamla bæjarmynd á Íslandi. Já, mjög fallegt hérna. Fallegur bær. Og mér langar svona nefna við þig persónugalleríð í bókinni þinni. Nýju bókinni. Það er eins og ég segi, það eru svo margar persónur. Og þannig ertu að lýsa fólki einhvern veginn af öllum stéttum. Já, ég hérna. Sko, þetta er náttúrulega svolítið merkilegt og eiginlega spaugilegt að hugsa til þess í þessu örlitla samfélagi sem við lifum í, og var náttúrulega ennþá minna þá, að það skildi rúmast sko, stétta munur, sko. Já. En það var á þessum tíma og það voru úthöf á milli. Já. En þegar þú ert að lýsa þessari veröld og með þessi aðferð sem ég nota, það sem er einu veru, þú ert að bara horfa á manneskjuna og það er engin munur á manneskju hvort hún sé að efri eða lægri stéttum, ekki í raun og veru, sko. Nei. Í grunninn er öllu eins. Að þá verður maður að fara inn í allar stofur og öll hreysi. Það er ekki landamæri þar, sko. Nei.
það er ekki landamæri í skáldskap. Sko þannig eru þeir sem eiga plássinn, stórbókarnir og sá hópur og það er svolítið skemmtilegt að einmitt, maður er komin inn í stofuna hjá því fólki. Já, já þú er sko til þess að bara líka fyrir sjálfa mig sem höfund sko til að skilja hennan tíma og skilja þetta pláss sko. Það var ég að fara inn í þeirra líf sko, fara inn í þeirra hjörtu og þeirra hugsun sko. Og svo er það snöðafólki sem er ánáttúrulega bara í sko hræðilegri lífsbaráttu. Upp á hver dag sko, hverja sekundu og hérna, þetta er bara eins og við þekkjum í dag sko að hérna, þeir sem er að vinna, þeir sem eru að halda öll uppi og framlega allt saman sko, að þeir sitja uppi með skuldirnar og en hinir fá að fljúga eins og þau vilja sko. Hugsaðu mikið um pólitík? Það er ekki hægt annað sko, það er bara, veist, sá tími sem maður lifir í, veist, okkar samtími, hann andar þetta inn í það sem maður er að skrifa, sama hvað maður er að skrifa. Og það er svo auðvelt að bera þessi tímabil saman eins og ég var að tala um sko, þessi munur á stéttunum sko, það sem að mjög fámennur hópur sko ræður öllu, en svo eru hinir sem að hérna reynir að standa undir öllum sem lúxus og reynir að lyfta samfélaginu upp með sínum kröftum. Já. Að þeir fá ekki neitt sko, þeir eru alltaf snauðir, það er aldrei neitt afskrifa hjá þeim. Eina sem er sko afskrifað það fyrir þetta fólk deyr og valla þá sko. Já. Þá þurftu ættingirnar að taka við og þetta minnir svolítið á okkar tíma sko. Já, það stundum talaði um þessa pólitísku umræði eins og hún er á Íslandi núna og hún sé slæm. Er einhver umræða, pólitísk umræða? Ég veit það ekki. Ég veit ekki, ég hef ekki tekið eftir, það er eitthvað, menn er að rífast sko og það er engin flötur sko, það er engin umræða. Því miður sko, þetta er hrun sem maður var svo naíf að trúa að það myndi skila okkur einhver sko. Að það verist allavega ekki ennþá alla skila, allavega ekki í pólitík og einhver vakningu þar. Veist, það hefur bara versnað. Fjölmjölu umhverfið verra en nokkur sem áður. Einn af helstu, ég má tala um Söku Dólgum, sko, að hann er ritstjóri yfir okkar sem var okkar merkasta blaði, sko. Og þannig að það er marklaust blað í dag, sko. Það reynir alltaf yfir okkur í staðinn fyrir að við rísum upp fallegur og betri, sko, þá rísum við upp með öll óhreinindin á okkur og þau sitja þar föst fyrir dyra, sko. Hei Jón, mér erum alltaf fundist þetta að vera svona við ysta haf. Ef maður fer hérna aðeins lengur, þá farir maður fram að bara. Já, en þessum er þetta svona fallegt hérna. Já, þetta er Ósvör hérna við Bólingavík. Og hérna, ég sé ekki betur en að þessi borgarísi ekki að núti. Jó, hann var settur upp fyrir okkur, sérstaklega verið þig. Komum með hann hingað. Já, þetta er glæsilegt. En það er hérna alltaf sem að sagan þín byrjar í fyrstu bókinni. Já, það er svona, þegar maður velir svo oft einhvern stað sko, til að hafa í huga og svona einhvern hafa til einhvern til að styðjast við og hérna Ósvörðin einhvern veginn lá svo beint við að nota hana. Já. Þannig að hérna byrjaði þetta. Já, og það er náttúrulega ótrúlega mikið það er náttúrulega mikla lýsingar á veðri í bókunum þínum en það er mikið sjóferðir, fólk er alltaf að fara fram og tilbaka á sjó og það eru ansi margir sem er að farast í sjó í þessu verki. Já, og sko samt eiginlega miklu færri en gerðu í raun og veru sko hér í Denima því að það var erfið til okkur að ímynda okkur hennar heim eða skilja að fólk sem sagt að það voru mest karlmenn sem voru á sjónum og einhverju konur en langmest karlmenn að þeir eru fóru á sjóun og fóru á stað sko, þú vissir ekkert hvort þú kæmir aftur eða ekki sko.
og ef þú fórst ofan í sjóinn þá varstu búinn sko. Kunni ekki að synda. Menn kunni alveg ekki að synda. Nei. Svo fóru kannski 10-15 klukkutíma róður sko, stundum styttra sko, en og aldrei með nesti sko. Það var bara borða þegar fórst af stað. Já. Og svo þegar þú komst tilbaka, það var einhvern sýrukút sko. Þetta var einhvern mjög skrítinn. Það er engin heilbrigð skynsemi í þessu sko. Nei. Það er alls ekki við að kunna að vera ósyndur og að síðan ekki vera með neitt nesti með sér og erfiðisvinnu. En það er alveg ótrúlegt hvað manneskjan getur komið sér upp svona hefðum og vana sem er mjög, ég heila bara kjánaleg og heimskuleg. En við erum svo duglega að beygja okkur undir allar anskotan. Ég meni, í dag beygja okkur undir tískuna sko, og verðum við kjánaleg í henni. En það er kannski, og það er eitt af sem að listin á að gera, náttúrulega hún að láta okkur að efast þennan heim sem þið hræðir stíð, sko. En þannig eru náttúrulega, hérna eru náttúrulega svolítið mikið örlög þessara þjóðar, þegar maður kemur það fyrst maður einhvern veginn örlög hérna. Hún er hérna stóra hluta, sko, og sem við erum svolítið búin að gleyma, af því að þó að þetta sé ekki nema 70-100 ári burtu, þá virðist þetta svona 7000 ár, því að breytingarnar hafa verið svo svakalega miklar. Það er annað sem ég langaði að nefna við, það er frásagnamátinn í bókunum þínum, og þetta er náttúrulega stór hluti af verki rithöfundar, það er að velja sér sjónarhorn. Já. Það er kannski aðalatriðið í raun og veru. Já, ég meina, frásagnaraðferðin, það er að segja hvernig þú segir söguna. Það veltur allt á því. Já. Það mótar algjörlega söguna. Og hérna, frásagnamátinn og stíllinn, þetta er raun og veru eitt og því sama. Og ef hún myndi taka, það er hægt að leika sér að því að taka til minns bók eins og sko, sjálfstætt fólk og hvernig væri hún eða hún er í sögði fyrstu persónu, sem dæmi. Út með gjörólika bók, gjörólika verk. Þannig að þegar maður fer af stað með einhvað, sko, þá er þetta fyrsta sem þú þarft að leysa, fyrsta vandamála sem stendur fram, fyrsta spurningi. Já. Hvernig ætlar að segja þetta? Já. Og ég valdi það þegar svona komst fljótt, tiltölulega fljótt niður á þessa lausn sko, að segja frá, af því ég vildi segja frá þessum tíma eins og hann væri bara hér í dag. Já. Og ég vildi hafa sögurödd sem að þekkti þennan liðna tíma jafnvel og okkar samtíma. Já. Og hérna vera semst að báðum stöðum einu þegar ég var að segja þetta. Já. Og þá einhvern veginn lá beinast við að allavega lítið þannig út svona þegar maður hátu tilbaka að þeir sem segðu frá væru svona dánir. Já. Og þá far maður þetta vonandi og ég var að reyna það að anda á 19. öldinni og anda að sér á 19. öldinni og frá sér á 21. Sko. Og það eru þeir sem ávarpa okkur í byrjun bókarinnar. Já. Þriðabindisins. Já. Já. En svo er náttúrulega spurningin hverjir þetta eru. Sko. Eru þetta eitthvað af þessu fólki sem er á síðum bókarinnar eða hvað? Sko. Það er eins og annar handleikur. Kalt hérna. Það er svolítið nefnvöld. Við erum hérna upp á Bólafjalli, horfum hérna inn í Jökulfjörðina. Já, sem er að hverfa. Og það er það, og svo losa okkur kuldi í þessum bókum þínum. Já, hann mætir okkur hérna upp í. Þetta er reyndar þessi næðingu sem maður er að reyna að ná inn í orðin. Já, sérstaklega í öðru bindinu, það er náttúrulega kuldin og snjórin. Það er svolítið kalt þar, sko. Ef maður er text það, sko, að skrifa þannig að lesandinn verði kalt, þá erum við búin að ná einhverju, sko. Já. Að fanga veðrabrigðin í orð. Já, bara semst að bara breyta orðunum í veður. Já. En þeir eru hérna inni, nú erum við búin með þetta. Þetta hverfur. Hesteyri sem er nú líklega fyrirmyndin þarna.
að slitteri sem þú ert með í bókinni. Aðalpersónan er alltaf og miðpunkturinn er þessi strák. Já. Og hérna og hann kemur svona svolítið róti í fingur sinni. Hann er af því hann er svolítið öðruvísi en hitt fólk. Já, hann er hann er með hérna skáldskap í sér, hann er með eitthvað sko hann er rótlaus. Vantar rætirnar í hann, hann búin að missa allt og leitandi, hann er spyrjandi og hérna efast allt, veit ekki neitt Nei. Og þegar hún mætir þannig manneskju, þá hún kemur rót á því sko. Því hún efast allt reynir sem hún segir án þess að nefna það með orðum, heldur bara með heldur með hérna látbræði sínu sko. En hann er svolítið spurningamerki, maður hefur fyrir tilfengur að hann getur orðið ekkert, hann getur orðið engu en hann getur líka orðið eitthvað mjög mikið sko, þetta er persóna hún. Já, og hann er það má sumpart sko eins og íslenska þjóðin sko. Já. Hún hangir hérna, hefur eilíflega sko, verið hangandi hann á milli. Já. Einskis og alls. Hann dálítið þetta Ólafur Kárason í honum. Já, þetta náttúrulega klassísk persóna svo sem sko í bókmöntum, en jó, hann er líklega sko skildar honum í allavega aðrættina sko. Aðrættina. Já. Forðbókur sko.